Ниңә Башҡортостан яңы төҙөлөштәрҙе һатыу буйынса лидерҙар рәтендә? Мәскәүҙә 8% һатылған, Башҡортостанда ла 8%, ә хаҡтар 2 тапҡыр түбәнерәк. Айырманы тояһығыҙмы? Дом РФ мәғлүмәттәре буйынса 2026 йылдың 1-нче кварталында Башҡортостанда йорт төҙөлөп бөткән мәлгә тораҡтың һатылыу кимәле 88%-ҡа еткән. Был илдә иң яҡшы күрһәткестәрҙең береһе. Мәскәү менән тиң, Санкт-Петербург, Краснодар крайы һәм Ростов өлкәһенән юғарыраҡ. 1 квадрат метры Өфөлә Мәскәүҙекенән 2-3 тапҡырға түбәнерәк. Был һатып алыусы өсөн нимә аңлата? Башҡортостандағы яңы төҙөлөштәр ликвидлы, ышаныслы актив. Кешеләр һатып ала, тимәк, ышана. Һәм ҡатмарлы заманда ла ихтыяж тотороҡло ҡала. Хәҙер фатир һайлаһағыҙ, һандарға ҡарағыҙ. Ә һандар былай ти: Башҡортостан алдынғылар рәтендә.